Proste takto, hej, dobre. Máme sa teraz o tých tiloch. Filler palety, car palety, hej. Táto paleta má check spot. Takým jedna killerom aj... Áno, tá... Ne, ako check spot, keď to je zhodené, lebo lupovať to môžeš normálne. Hej, že potom to je iba na lup. Dobre, z tej strany... Voltuješ, killer je tu. Na kapote, jakoby. No, na kapote, no tu na hej. A tam voltuješ, keď je tu. Za kokpitem by se řeklo. No hej, takto no. Tak môžeme to skúsiť hrať, keď chceš. Môžem skúsiť. Mám to hrať, jak by som to hral ja, alebo jak Pub Killer nejaký? Jak Pub Killer, asi nejlépe. Dobre. To je trošku moc skoro. Tak počkej, jakoby za tady tím velkým? No hej, respektíve, jak je tu na tá, no tu na tak, jak je ten veľký, no. Ale že insta, keď tam bude, musíš, hej, ne, že počkaj chvíľu, lebo potom spravím iba. Môžem spraviť to, vieš. Učíme se. No, však A chápeš, ako je, že to je. Co já tu vesměs dělám na tady tom autě, že třeba když já jsem třeba doteďka nevěděl o těch checkspotech. To si na druhou stranu iba. No přesně tak, nabejtil jsem vlastně na tu paletu, viděl jsem, že double backuje a šel jsem na druhou stranu. Hej. A odsud jsem vlastně čekal, co on udělá, jestli půjde tudy, anebo půjde tam. A tak každý špecifický killer má vlastný playstyle na to. Táto je akože taká viacej, že unsafe, hej, lebo... Ta strana je 50-50. No hej, lebo tá paleta je v strede. Kebyže tá paleta není takto, jak je kebyže napríklad tuto, jak je táto pneumatika, tak je to viacej safe. No s tým, že ak je v strede, tak je to proste medzi všetkým, vieš. A potom proste iba, je to zase, hej, že... Bezlivosť bait, hej, a... Wing.